Za ljubav prema otadžbini nije potrebna reklama. Slobodni ste. Rat, to je zabava za sirotinju. Ja sam šiptar. Mislila sam da je faza i da će proći. Ja sam šiptar i niko ko je jebeni šiptar ne može da uđe na faks gde se školuje srpski DB. Nije prolazilo mesecima, počeo da pije i da se drogira. I ja mrzim šiptare jer sam šiptar. Na fakultetu htjela sam o ovome da napišem dramu. Ja sam šiptar i uvek ću ostati smrdljivi šiptar. Koliko je verovatno da jedan šiptar do svoje 18. godine ne shvata da je šiptar? Nije verovatno, ali je istina. Beograd. A nema, tata, kao prvo posla u Beogradu nema. Kosovo je Srbija. Kosovo je Srbija, Kosovo je srce Srbije, Kosovo je srpsko i bit će srpsko. Osjećam kako sam lepija. Se jag vill svadu, se magan frigon, se mu dobađe ska. Ndjeće ošte forte, barv ve eštrvjel. Osjećam kako je moćna, kako je moja, potpuno moja. Osjeća kako mi pripada i kako pripadam njoj. Jedni drugima priznamo kako nam nije trebalo da rušimo crkve i džamije. Silujemo ćerke svojih komšija. I odakle nam ideja da nekog tamo Amerikanca ili Holanđanina može da zanima svađa između Jusufa i Živorada, između Milorada i Agima. Amerikanci i Holanđani završit će svoju misiju. Samo će mali Agim i mali Milorad morati ovde da ostanu. I mali Milorad će morati s nekim da popije kafu. Gorka će biti ta kafa. I gorko otrežnjenje. Koji kurac pomirenje! Nikad! Serbian and Kosovo delegations are facing some important agreements that will make life easier for the citizens in Serbia and in Kosovo.